Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 1 mac, 2026, añí onorár bái Muhammod Cofik, añár furá Ruáingga koumor hañsé añí ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Ze taríkor mazé añára Arkan sáriyoré hízorot óiyi, Bangladecór zominor mazé aziya toitta sára loiyóre añára Ruáinggar kempor mazé así. Bangladecór becók cúkuriya, añáráre zaga diyé dé, están diyé dé yíanolla. Aziya endilla ekkán mouka fai baade, endilla ekkán cúzuk fai baade, añára Ruáinggar fuain ókkol, endilla moloi ókkol, mastor ókkol, endilla dhaidhor manúic ókkol, onorá fuaindé ókkolóre Kanada, Amerika foóñsaibolla buliyóre aziya Tenis kempor mazé endilla RSI ye zulum gorér, endilla oinno gurufe zulum gorér, E gurufe zulum gorér, B gurufe zulum gorér, C gurufe zulum gorér, endilla bahana ókkol diyóre, sórkaror hañsé riport ókkol diyóre, midiyar hañsé riport ókkol diyóre, onorá Kanada, Ostréliya, Amerika zaibolla buliyóre bicí bicí enzam ókkol lagór. Bilkúl yían honódin ói nofaré. Onorá ziyán hoitó sór yían gollot óibo. Arkanor zobinor mazé Arkan Ruáingga Salvation Army hoódde iín aziya Ruáingga 9 Oktoboror mazé Ruáingga aigiyé dé é thaimor mazé yó Arkan Ruáingga Salvation Army hoódde iín Arkanor zobinor mazé koumor hókolla, fura koumor raitolla buliyóre endilla mehénnot gorá asé, zendilla niki Mog bagi terrorist e fañtire maredde onorá dekór, endilla Bormar zalem hókumotor loi yó sókto mukabela gorédde onorá dekór. Iín honó hálotor mazé añára noforáiyum, añára guruf ibáre matát has banaiyóre rakíyum. Honó hálotor mazé bilkúl golot hotá nohoiyúm báiyain, onorá sámne gorí félaiyó golti. Aiyédde thaim yíanor mazé golti yían nogoríba. Añár ó báiyaindóre hoóidde, ze báiyain ókkol kemóttu Mog bagi e fañtir háiddo loiyóre aziya Arkanor zobinor mazé háiddo ókkol foóñsor, fiañsor bosta, endilla athar bosta, moidar bosta, onorá soilor bosta ókkol foóñsor. Aziya zodi onorá iín nofoóñsaitán buli, onorá zodi iín nodefeçáitán buli, iín zodi tará hái nofaitto buli, aziya añára Ruáingga koumoré tará zulúm goríbollái, aziya endilla fara ókkolor mazé góli nofaitto, endilla fara ókkolor mazé uindóra di nofaitto, zuddó ókkol gorí nofaitto, tará háiddo loiyóre tana késat fori zaitoi, hostot fori zaitoi, tóile tará din íba boiçá táito buli añára Ruáingga koum ekkán din yían óile añárar koum cánti faito. Tóile báiyain, añáráttu gairot táa foribó. Añára ze koumor loiyóre duk dóradóri di, ze koum añárar dec sára, biça sára, meçi sára goijjé, aziya koum íbaré zodi añára háiddo didde óite gile, añárar bútore iman nái. Añára cúdu imanor harone Bangladecór mazé aziya toitta sára loiyóre Bangladecór mazé táka foijjé dé. Cúdu imanor harone añára imanor ódde janoré basaibólla buliyóre aziya Bangladecór zobinor mazé aiyóre aziya ekkán kurar arail fán zagar mazé añáráttu forbac gorá forer. Tóile báiyain, añára honó hálotor mazé bilkúl gollot ham iín nogoríyum. Añára Mog bagi terrorist e fañtire honó hálotor mazé ar háiddo nofoóñsaiyum. Ar bilkúl foóñsaiyé dé óite gile, ossú zodi onorá zodi eçe fote gaçe zodi otóba mori giyón goi otóba bagiye zodi bondi gorí raá diyé, tóile fuain iín hoçé giyé dé bondi gorí raá diyé dé hoódde óite gile, fuain iín bagir háiddo loi giyé dé eçe bondi gorí raá diyé, yían ekkán añáráttu bicí córmor hotá, bicí córmor hotá. Honókiye afsús nogoríbo yíanor mazé. Honókiye bilkúl afsús nogoríbo. Bála óiye baade honókiye yían gom óiye hotá yían honókiye nohoibó báiyain. Onorá yían nogoríyo. Añára koum iínoré maribólla uiththí dé. Añárar maa bóinaindóre hondilla goríyóre zulum ókkol goijjé, gura gura masum bacca ókkolóre endilla bafor kulottú, maar kulottú endilla harí loi loiyóre, mela di diyóre, onek halor mazé zali furiyóre sái gorí félaiyé ba añárar maa bóin ókkolóre. Tóile báiyain, iín añáráttu gairot gorí saá foribó. Iín añára zodi gairot nogorí dé óite gile, añára zodi añárar koumolla zodi nobáfi dé óite gile, añárar koumolla ham nogoríle, goríbo honó báiyain, añárar honó decé dec loi zai nofaribó. Añárar dec añáráttu lowa foribó dé. Añára zetodin Arkanor zobinor mazé añárar kún nodháli, añára rokto nodi, etodin foijjonto añára Arkanor zobinor mazé añárar mamela honódin hásil noóibo. Añárar mamela honódin hásil noóibo. Aññí ítalla yían hoitó saidde báiyain, onorá bilkúl ham yían nogoríyo. Ziín niki Mog bagiré háiddo ókkol foóñsai dór, ziín niki loizai dór, yían nogoríyo. Buzá foribó dé, añárar maa bóinaindóre noó, itará añárar muúntu, añárar sukór cámne héndilla zulúm ókkol goijjé, héndilla ottasar ókkol goijjé, héndilla rep ókkol goijjé. Añára é koumoré kiyólla háiddo loizai diyóm, é koumoré kiyólla añára racón loizai diyóm, yíanoré báfi saá foribó. Te báiyain, bicí gollot gorí félaiyó, ziín goijjó cámne, iín nogoríba bóli aññí acá gorír. Ar añárar Ruáingga kemor mazé dhaidhor manúic ókkol ziín asó, moulovi mastor ókkol asó, iínottú héndilla Arkanor zobinor mazé Mog bagi terrorist e fathíre kemottú háiddo ókkol loizai loizaiyére foóñsai dedde. Bandorbon elakattún, Tennafottún, héndilla aró ziro fuain bái, héndilla malamal ókkol foóñsadde. Fuain iínoré onoráttun saf diya foribó, iínoré ruká foribó, iínor zoriya añárar maa bóinainde hoctho far. Cámne zaiyóre añára ziyán moksúd, añára ziyán niyot goijjí, añárar niyot yían honódin hásil noóibo. Añára Mog bagi terrorist e fathíre mariyóre, añára Arkanor zobinor mazé añárar koumoré loizaibólla, añárar koumollái añára bicí ham gorír, añárar koumoré loizaibólla, añárar koumor otón añárar koumoré faibollá, añárar koumor raitollá añára bicí bicí ham ókkol gorír. Summa biiznillah, Arkanor zobin honó hálotor mazé añára Arkan Rohingya Salvation Army táite honó hálotor mazé báiyain Arkanor zobin eri nodiyum. Bilkúl honó hálotor mazé yían ói nofaré. Aziya Mog bagi terrorist e fathíye dec fai félaiyé, aziya tará cobaci goríbo, añára rifuzi boni tákiyum. Yían bilkúl gollot hotá. Zodi iman ola musolman ódde óite gile, kolma zodi mukót táke dde óite gile, yían honó hálotor mazé biccác gorá nozaibó. Kafer ókkole aziya añárar zobinor mazé, añárar raitor mazé tará kúci aci goríbo, bocobac goríbo, yían honó hálotor mazé ói nofaribó. E Ruáinggar foran tákite, e armir foran tákite, honó hálotor mazé Arkanor zobin eri nodiyum. Summa biiznillah, añárar amir Abu Ammar Zununi, commander in chief hafizahullah ye hoiyé, honó hálotor mazé Arkanor zobin yían eri nodibólla. Buijjós né? Aziya honó hálotor mazé Arkanor zobin eri nodiyum. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aziyar DDB gan eddúr loiyóre céc gorí dilam. Ar zodi honó kessú búl ói táke, onora maf gorí diban.